Тагыла шундай һорау биргәндәр, ул да еш бирелә. Әлегелә баягы аят мәҗлесе тураһында. Аят мәҗлесләрендә еш кына шундый күренешкә осрайбыз. Түбәтәйҙәрен онотоп киткәндәр, я бейсболкаһын әйләндереп кейеп ала, уныһы ла булмаһа хужаның малайыныҡын алып тора, я ҡулъяулыҡтың 4 мөйөшөн төйнәп түбәһенә һалып ала. Ҡатындар да шул былай ваҡытта ҡапламаған ғәүрәттәрен япмаҡ булып, бәрәйһенән кофта һорап йүгерен керәп китә, бер ни ҙә булмаһа муллаға күренмәйерәк ултыр тип бер мөйөшкә ултыртып ҡуялар. Ошолар кәрәкме? Ул ғөмүмән Алла Тәғәләне алдарға маташҡан һымаҡ булмаймы икән? Тип һорайҙар. Әгәр һеҙ иғтибар итһәгеҙ, ҡәрҙәштәр, ошо төркөмдә күп һорауҙар булды. Аятта мына саҙаҡаны былай бирәйекме, тегеләй бирәйекме, шунда һалайыҡмы, бында һалайыҡмы, бында ултырайыҡмы, тегендә ултырайыҡмы? Шул теге мәжлескә килгән ваҡытта ла ниндәйҙер ябай ғына һорау бирә башлайҙар бит инде. Тоҙҙо ҡуяйыҡмы, мулла ағай, әллә ҡуймайыҡмы, ризыҡты ҡапларға кәрәкме, юҡмы? Һәм башҡаһы. Бына ошолар бөтәһе лә кәрәкме ул тип һорағанда, ҡәрҙәштәр, ниндәйҙер һорауҙарға яуап биргәндә, беҙ теге я был халыҡтың хәлен күҙ уңында тоторға тейешбеҙ. Һәм ана шул халыҡтың хәленә ҡарап, уларға тура килгән яуап бирергә тейешбеҙ. Мана күҙ алдына килтерәйек, ана шундай мәжлескә барып эләккән кеше, динде яҡшы белгән, берәй, мәҫәлән, шәкерт, я күп йыл уҡыған берәй мулла булһын, тип, бөтөн күргәнен тәнҡитләп ултырһа, мәҫәлән, әй, мана һин былай ваҡытта хижап кеймәйең дә, хәҙер нимә кешене алдаған һымаҡ булып, тегендә ултырма, бында ултырма, кейемеңде алмаштыр тип, бөтөн нәмәне тәнҡитләп ҡараһаҡ, халыҡ үҙен нисек тотасаҡ? Бер ябай нәмә буласаҡ. Улар һеҙҙе саҡырмаясаҡ, икенсе кешене саҡыралар ҙа, икенсе мулла ул береһенә лә бәйләнмәй, доғаны ғына уҡый ҙа ҡайтып китә. Мына шулай буласаҡ. Уйламағыҙ, ғәзиз ҡәрҙәштәр, бигерәк тә мин мына имам ағайҙарға йәки ҡустыларға әйтәм инде ул. Уйламағыҙ, әгәр һеҙ бөтөн нәмәне әрләп ултырһағыҙ, тәнҡит ултырһағыҙ, улар шунда уҡ халыҡ ябай, бөтә нәмәне дөрөҫ эшләй башлар. Әгәр һеҙ мана ҡаты бәрелһәгеҙ, ғүмере намаҙ уҡымаған кеше намаҙ уҡый башлар, ғүмере яуылыҡты белмәгән ҡатындар яуылыҡ яуыныр тип уйламағыҙ. Улар үҙҙәрен икенсе төрлө тотасаҡ. Һеҙҙе саҡырмаясаҡтар башҡа. Шул икенсе кешене саҡырасаҡтар ҙа ҡуялар. Мына шулай. Мана нимә менән сағыштырырға була? Әйтәйек, берәй бала, 7 йәшлек, ул математиканың М хәрефен дә белмәй, ти. Беҙ уны ултырттыҡ та, мана һин наҙан, һин бер нәмә лә аңламайың, 2-гә 3-ті ҡуша белмәйең, һин шундай бындай, ахмаҡ, ялҡау, тип аңлата башлаһаҡ, мәҫәлән, дискриминатты, математиканан. Ул бала бахыр аңламаясаҡ ул. Ни өсөн мине әрләйҙәр икән? Минән нимә талап итәләр икән ул? Минең ғәйебем нимә икән ул? Мин шухатым ахмаҡ кешем икән ул, тип. Мана кеше үҙендә шундай хистәр тоясаҡ. Шул ғына. Һәм бәлки үсегәсәк. Үсеккәндән һуң ул ана шул һинең математикаңды ғүмер өйрәнергә лә теләмәйәсәк. Был мәктәптәрҙә лә була бит инде. Берәй унда химия уҡытыусы булһынмы, мәҫәлән, әҙәбиәт уҡытыусы булһынмы, әгәр ул дөрөҫ аңлата алмай икән, бары тик әрләшә генә белә, балаларҙа ана шул фәндәргә ҡарата нәфрәт уяна. Нәфрәт. Киренсә берәй яҡшы аңлатҡан, матур һөйләгән уҡытыусы килһә, кешенең хәлен күрә белә, уларға дөрөҫ итеп аңлата. Мана ҡустым, улым, балам, 1-гә 2-не ҡушыр өсөн күҙ алдыңа килтер. Алма, 2 алма, шуның береһен һин ашаның, һиндә нисә алма ҡалды? 1. Тимәк, 2-нән 1-ҙе алабыҙ, 1 тороп ҡала. Мана шулай итеп аңлатыр кәрәк, сабырлыҡ булырға тейеш, ҡәрҙәштәр. Һәм шулай уҡ мына дин дәрестәре. Динде аңлатыр өсөн иң баштан аңлатыр кәрәк, ҡәрҙәштәр. Мана шулай халыҡ араһынан кемдер, әйтәйек, мана мин
түбәтәй кейем әле, мин бит мосылман тип, әгәр нимәлер эшләргә тырыша икән, исмаһам бер бәләкәй генә нәмә, быны хуплар кәрәк. Мына түбәтәй ул насар түгел бит ул. Түбәтәй ул мосылманлыктың, без әле башкорттар мосылмандар, христиан түгел, я америкалылар түгел тибет. Әгәр кеше шул нәмәгә бәйле икән, әйтәйек, түбәтәйгә генә бәйле икән, уны хуплар кәрәк. Мына кустым, маладис, афарин, дөрес, түбәтәйеңде кей. Яки берәй катын исмаһам мәҗлестә теге кейемен сак кына үзгәртергә теләгән, быны ла хуплар кәрәк. Халыкның хәленә карап бит, уга яйлап әйләп теге бәләкәй генә дозалар менән белемде бирергә кәрәк. Мин электән дә әйттем, ул кайһы бер кардәшләр мине аңламай, хатта үсеккәндер. Әгәр сакыралар икән һеҙҙе мәҗлескә, динде аңлатыр өсөн, барга кәрәк, кардәшләр. Барып, китаптар таратып, намаз тураһында һөйләп, матур итеп, бер генә мәсьәләне аңлатып китһәгеҙ, был бик яҡшы. Бер генә мәсьәләне, мына миҫал итеп әйтәйек бит. Йыш ҡына беҙҙең башҡорт мәжлестәренә барып керһәк, ана шунда хатта теге мәжлес үткәргән өй хужалары, ябай кешеләр, улар Алла Тәәлә тип әйтә лә белмәй. Мына Алла бабай күреп утыра тейҙәр бит инде, субханалла. Ана шул мәжлестә утырған саҡта, исмаһам, ҡәрҙәштәр, Алла бабай тип әйтмәгеҙ. Алла Тәәләне кеше итеп күҙ алдына килтерергә ярамай. Нисек кенә, кемде генә һеҙ күҙ алдына килтермәгеҙ, ул Алла Тәәлә түгел. Сөнки Алла Тәәләнең үҙенең сифаттары бар. Ләм ялид вә ләм юлад. Тыуҙырмаған, тыуҙырылмаған. Ләйсә кәмиҫли шәй. Уның кеүек бер нәмә лә, бер кемдә юҡ. Ул бер нәмәгә лә оҡшаш түгел тип, ана шунда аңлатыр кәрәк. Үҙебеҙ ҙә беҙ йәш була торғайныҡ. Теге бер юлы бөтөн нәмәне үҙгәртергә теләйбеҙ бит инде. Әй, һинең түбәтәйеңдән ни файда? Һин мана бөгөн ана шул кейемеңде саҡ ҡына үҙгәрттең дә, иртәгә нисек теләйең шулай йәшәйең. Тип кешеләргә ҡаты бәрелеүҙә ни фәтүә? Улар белмәй, улар аңламай. Динде өйрәнмәгәндәр. Кешеләрҙе әҙерәк йәлләп өйрәнегеҙ, ҡәрҙәштәр. Бында яҙалар, мәҫәлән, ғөмүмән Аллаһты алдарға маташҡан һымаҡ булмаймы икән тип. Мин риза түгел. Әгәр кеше, мәҫәлән, Ҡөрьән, дин тураһында һөйләгәндә, саҡ ҡына үҙен икенсе төрлөрәк тоторға теләй икән, быны хуплар кәрәк. Алла Тәәләне алдатыу түгел ул. Тимәк, күңелендә бәләкәй генә теге осҡон, ниндәйҙер иман ишараты, дәлиле бар икән, ана шуны теге өрөп, ҡабыҙып ебәрер кәрәк. Ана шул көсәйеп китһен. Шуға мана ғөмүмән мәжлестәргә килгәндә, минең уйымса, ана шул динде яҡшы белгән ҡәрҙәштәр мәжлестәргә йөрөү алгоритмын үҙе өсөн дөрөҫ итеп ҡороу алырға тейеш. Әйтәйек, һеҙҙе саҡырҙылар, мына ҡустым, бөгөн беҙ үткәрәбеҙ, килеп уҡып кит тиһәләр, шунда барып, мына беҙҙең китаптар бар, дин дәрестәре тигән, Тәүхид нуры тигән китап бар. Башҡортса күп китаптар сыҡты. Беҙҙең Бәрәкәт журналы бар. Шуны ҡалдырығыҙ, кешеләргә матур итеп аңлатығыҙ. Ҡаты бәрелеүҙән ни фәтүә? Һәм дә беҙҙең башҡорт халҡы ул былай ҡаты ғына халыҡ ул. Уларға ҡаты бәрелһәң, улар үҙҙәре лә киреләнә башлай. Үҙегеҙ беләгеҙ бит инде. Бер хәҙисте һеҙгә хәтерләтеп киткем килә. Сәхәбәләргә Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям әйткән, мана шундай замандар киләсәк, хатта Аллаһ тип әйтелмәйәсәк. Мин шул хәҙисте, мәҫәлән, әлеге көн тураһында әйтелгән тип күрәм инде. Әлбиттә, тағы ла ҡурҡынысыраҡ замандар киләсәк. Ләкин әле лә мана беҙҙең яҡтарҙа шундайыраҡ бит. Лә юҡалу Аллаһ. Аллаһ тип әйтелмәйәсәк. Ысынлап та Аллаһ тип дөрөҫ әйтмәйҙәр халыҡ. Алла бабай әйтәйҙәр, субханалла. Һәм ана шул хәҙистә әйтелә, унда намаҙ ҙа булмаясаҡ, ураҙа ла булмаясаҡ. Һәм кешеләр ултырасаҡ, әйҙәгеҙ лә иләһә иллалла тип әйтәйек. Һәм шул ваҡыт сәхәбәләр аптырап һораған, нисек инде мана намаҙ юҡ, ураҙа юҡ. Нисек ана шунда лә иләһә иллалла тип әйтеү уларға файҙа китер тип. Сәхәбәләр аптырап һорағандар икән. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям әйткән, уларҙы ана шул лә иләһә иллалла
яһәннәмдән коткарасак дигән. Был хадисте, кардәшләр, әгәр укымаган булһагыз, ишетмәгән булһагыз, егет, табып укыгыз. Айрым уның турында без әйткәйнек ул. Шуга кайдалыр ниндидер кеше, мана мин әле башкортмын бит әле, татармын, мин ла илаха иллаллахны әйтергә тиешмен бит, әйтеп карайм әле, дөрес әйтәм микән, мөселман кеше нимә эшләргә тиеш икән дип. Бәләкәй генә һорау булһа ла, ана шул һорауды хуплап, һез үзегез ягынан ныграк аңлатырга тырышыгыз. Былай да сак кына теге нимәлер эшләргә тырышкан халыкка тик мана тәнкыйть кенә әйтеп утырып, һинең эшеңдән файда булмай дип әйтү, ул дөрес түгел, кардәшләр, дөрес түгел. Гафу итегез, озын итеп был һорауга җавап бирдем. Сөнки кызганыска каршы күп ерләрдә ана шул һирәк кенә осрактарда, һирәк кенә йылыштарда дин тураһында һөйләшәләр шул. Әлеге вакытта намаз тураһында ла әйтмәйҙәр, ураза тураһында ла әйтмәйҙәр. Ана шул мөмкинселектәрҙе минеңсә кулланырга кәрәк. Әгәр кемгәлер нисектер, мәсәлән, был яуап оҡшамай икән, мин уйлайым, барыбер тора бара, шул эшләп, әҙерәк тәжрибә йыйып, халыҡтың хәлен аңлаһагыҙ, барыбер ошо һүҙҙәрҙә ниндәйҙер дөрөҫлөк барҙыр ул тип аңларһығыҙ тип ышанам. Ассаламу алейкум, ҡәрҙәштәр.